Kayunya busuk guys ya. Ya. Saya bilang kayunya busuk guys ya. Kayunya busuk. Busuk ya. Lagi. Lagi. Coba. Hah? Udah guys, kayunya busuk, betonnya copot, hancur. Bersihkan dulu guys. Busuk bekasnya, hancur. Pemeriksaan gaji kalau mana tahu retak nanti guys. Senyum. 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 Aman sambungannya bos. Sambungannya aman. Aman, aman. Yuk oke.